En hvað með tréskrúr? Hvað með þær? Nei, það eru svo litlar og passa svo vel í skóin. Nei. En vaft í 40? Hættu þessu. Nei. Skrifstof, Jólsson, góðan dag, hétt krókur. Veistu ekkert hvað þú átt að gefa? Nei, bjúknarkrækir, hann bara veikur í maður, mann kennst ekki síma núna. Gefðu gjafir sem bjarga lífi barna. Sannar gjafir UNICEF.